Bore da, a chroeso I chi eto I wasanaeth arall o Fro Aled wrth I ni nesau fel hyn at y Nadolig. Dwi'n siŵr bod ni yng nghanol yn prysurdeb a diolch I chi am ymuno hefo ni a gobeithio gawn ni fendith efo'n gilydd wrth I ni ddod at y gair efo'n gilydd ac I ddathlu dyfodiad rhyfeddol yr arglwydd Iesu i'n byd ni. Mae'n amser dathlu wrth gwrs ac mae'r holl ddathliadau yma sydd ganddo ni ar y gweill yn adlewyrchiad o'r dathlu mawr sydd na yn y nefoedd ymhlith holl rhyfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Da ni'n rhyfeddu o hyd ac o hyd at ymgnodoliad Iesu a'r ffordd ddod otho i'r byd a'r ffordd mae wedi dod I fod yn frawd I ni'n erbyn cledu ac I fod yn waredwr I ni, fod yn feddyg yn erbyn bob clwy ac I fod yn arglwydd ar yn bywydau ni. Da ni gweddio bydd I fendith o felly arno ni wrth I ni addoli hefo'n gilydd y bore yma. Mae'n gyfnod prysur ac mae'n gyfnod hefyd o alar I nifer fawr ohono ni yn yr ardal ac mae'n cymdogion ni a'n ffrindiau ni mewn galar, ond mae cysur yr arglwydd yn real iawn hefyd yn dydy, fel y gwyddon ni o brofiad, fod yr arglwydd yn gallu'n cynnal ni trwy'r tywyllwch a rhai sydd yn rhodio mewn tywyllwch, meddai Eseia, a welsant o leini mawr. A dyn ni'n gweddio y bydd goleini'r arglwydd a chysur a nerth yr arglwydd yn dod I bawb sydd ar y meddyliau ni wrth I ni ddod at yn gilydd fel hyn. A mae'n gyfnod o gyffro mawr hefyd yn dydy i'r plant ac i'r rhai sydd yn disgwyl pethau mawr dros y Nadolig. A cyfnod y disgwyl ydy o'r advent, yr edrych ymlaen at ddyfodiad y Meseia. Ac yn hynny o beth, da ni'n cael cwmni Hywel. Mae Hywel yn landio yma weithiau i'n gweld ni heb I ni'w ddisgwyl o. Mae o'n dod fel petai ar ei rownd ac mae o'n dod yn anisgwyl roedd I ben rownd y gornel deud elo yn gyfeillgar. Ond mi roedd na rhyw ddisgwyl mawr am y Meseia yn doedd yn nghyfnod yr Iesu. Ac un o'r bobl oedd yn disgwyl am yr Iesu oedd Simeon, oedd wedi cael yr addewid na fysa fo'n marw cyn gweld Crist Duw. Ac felly da ni'n cael Hywel yn agor y gair I ni ar y adnodau arbennig yna o Efengylig y bore yma. Ond gadewch I ni, cyn dod at yr darlleniad a'r bregeth, gadewch I ni droi ganu hefo'n gilydd, neu fyfyrio ar y geiriau yma. Rhaid I mi gyfadde mae hon yn garol ddierthwr I mi, un o'r chydig garolau dwi ddim yn troi atyn nhw dros y Nadolig. Ond dwi'n falch o'r cyfle gael ei chyflwyno hi y bore yma. Carol rhif 437 yn cyneuon ffydd ac fel y gwelwch chi mae hi ar alaw gyfarwydd when shepherds watch the flocks by night ydy yn Saesneg ond dyma hi. Y bore hwn trwy buraf hedd, gwir sain gorfoledd sydd ymhlith bugeiliaid isel fri cyn torri gwawr y dydd. Gwrandawed pob pechadur gwan sy'n plygu dan ei bla, a nylio nef a'i llef yn llon yn dwy newyddion da.
darlleniad bore yma o Efengylig ar ail benod, ac mae Bet Jones Cefnmeiriadog am ddarllen y darn I ni, a diolch fawr iddi hi am wneud hynny. Da ni yn rhyfeddu at y darn yma, bob tro da ni'n ei ddarllen o, dwi'n siŵr bod yr cyflawniad yn dy broffwydoliaeth yna I Simeon yn bersonol yn dod mor wir pan mae Iesu'n cael ei gyflwyno iddo fo. A'r wefr yna iddo fo o gael dal yr Iesu'n ei freichiau. Yn awr roedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon. Dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddanwch Israel, ac yr oedd yr ysbryd glân arno. Roedd wedi cael datguddiad gan yr ysbryd glân na welai farwolaeth cyn gweld Meseia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddaeth yr rhieni a'r plentyn Iesu I mewn, I wneud ynglyn ag ef yn unol ag arfer y gyfraith, cymerodd Simeon ef I wreichiau a bendithio Dduw gan ddweud, Yn awr yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd, mewn tangnefedd yn unol a thair. Oherwydd mae fy llygaid wedi gweld y iachawdwriaeth a ddarperais yng ngwydd yr holl bobloedd. Goleini I fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Yr oedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna bendithiodd Simeon hwy, a dywedodd wrth fair ei fam, Wele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac I fod yn arwydd a wrthwynebwyr. A thithau, trwyennir dy enau di gan gleddydd. Felly y datguddir meddyliau calonnau lawer. Cyn I ni ddod at yr gair efo'n gilydd, gadewch I ni gydweddio a cheisio'r arglwydd efo'n gilydd. O arglwydd i'n Duw, da ni'n canmol denw di bore yma am ryfeddod y darna da ni newydd I glywed o Efengylig ac yn diolch I ti arglwydd am dy ffyddlondeb I Simeon. Mor fawr wyt ti yn dy ffyddlondeb. Arglwydd da ni yn rhyfeddu dy fod ti wedi cadw dair. Da ni'n synnu dy fod ti wedi cadw dair, ond da ni'n rhyfeddu dy fod ti wedi cadw dair mor ffyddlon ac mor driw I Simeon pan ddoth yr arglwydd Iesu i'w freichiau. Roedd o'n gallu dweud y bydde fo yn gallu gadael y byd yma mewn tangnefedd gan fod I lygid wedi gweld dy iachawdwriaeth di. Arglwydd da ni am fod yn debyg iddo, disgwyl cael gweld yr arglwydd Iesu, da ni'n hefyd arglwydd. Da ni yn bobl sydd a'n bryd ar dy ddewid di, y byddwn ni rhyw ddydd yn cael ei weld o fel ag y mae, henffych fore felly, caf ei weled fel y mae. Arglwydd, da ni'n diolch I ti ac mawrygyd enw di am ddyfodiad rhyfeddol yr arglwydd Iesu'n byd, ac yn rhyfeddu fwy at yr hyn a fwriadwyd yn ei ddyfodiad, gyflawniad holl broffwydoliaethau yr Hen Testament. Iddo fo ddod o dan y ddeddf, o dan y gyfraith, rhyw fath o ni, ond eto I gyflawni pob mymryn a iot a thipyn o'r gyfraith arglwydd. Da ni'n rhyfeddu at ei fywyd ac yn rhyfeddu at y ffaith fod o wedi gwirfoddoli arglwydd o'i wirfodd I fynd i'r groes yn lle ni. Diosgodd Crist ei goron o'i wirfodd mwyn coroni Seion o'i wirfodd ac yn y gobaith yna arglwydd o gael coron yr arglwydd Iesu ac o gael bwrw yn coronau wrth ei draed y dydd yna sydd yn dod arglwydd da ni yn dod ger dy fron di. A da ni'n dod arglwydd am beichiau a'n gyfidiau a da ni'n dod a'n pryderon a'n galar hefyd ger dy fron di gan wybod y fod ti'n frawd I ni yn archoffeiriad ffyddlon yn gallu cydymdeimlo â ni mhob sefyllfa. Ac arglwydd wrth I ni gofio am yn henwyliad sydd mewn galar a phrofedigaeth, da ni yn gweddio bydd dy bresenoldeb hyfryd I drwy'r ysbryd glân yn dod ar arglwydd Iesu'n fyw ac iddo fo gael I enni'n halonau llawer eto arglwydd I ddod a'i heddwch iddyn nhw. Da ni'n gwybod y fod ti'n ffyddlon I ni arglwydd ym mhob amgylchiad ac fod yr amgylchiadau yn troi'n groes ac yn galed weithiau, da ni yn diolch I ti arglwydd dy fod ti yno gyda ni yng nghanol y storm a thrwy dawdurdod rhyfeddol yn gallu tawelu pob storm ac yn gallu'n cynnal ni
ym mhob amgylchiad. Arglwydd, da ni'n canmol denw di ac yn rhyfeddu at dy ffyddlondeb di. Arglwydd, lliwyn gweddi dros y byd, a da ni meddwl arbennig wrth gwrs eleni am y Nadolig sydd yn dod a'r cyfyngiadau fydd ar yn gweithgarwch ni ac ar yn cyd gyfarfyddiadau ni. Da ni gweddio arglwydd y bydd teuluoedd. Fydd yn cael ein anodd dewis pwy maen nhw'n mynd i weld, lle maen nhw'n mynd i fod, ac am ba hyd arglwydd. Da ni gwybod bod yn flwyddyn anodd iawn i sawl teulu. Y bydd dy fendith di arglwydd ar bob cyfarfyddiad a ddiolchgelwch di trosta ni hefyd. Ac y byddu di drwy'r byd i gyd yn dod â iachad a gwellhad i'r pla arbennig yma. Arglwydd, da ni'n diolch i ti dy fod ti yn un sy'n gallu adfer iechyd hefyd ac yn gallu dod â ni eto ar yn traed. Da ni'n gweddio felly y byddu di yn ymyl yr rhai sydd yn dioddeb y bore yma, yn cynnal breichiau rhai sy'n gwasanaethu yn gweini, meddygon sydd yn gofalu'r rhai sydd yn ymchwilio ymhellach i bob math o gyffuriau fydd yn gallu helpu. Arglwydd, da ni'n cyflwyno pawb felly sydd yn ymdrin ar Covid-19 i sylw ac i ddofal di, ac yn gweddio eto bydd ne fendith yn dod o hyn i'r pobl yn ystyried y bethau mawr sydd yn bwysig mewn bywyd ac yn dod i weld yn yr arglwydd Iesu waredwr a pherson y gallen nhw ymddiried ynddo fo a gallu rhoi di pwys yn dragwyddol arno fo. Arglwydd, da ni'n gobeithio y bydd yr arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu yng nghanol hyn i gyd trwy rym yr ysbryd glân tir dim plith ni. Da ni'n diolch i ti am Hywel ac am ei weinidogaeth gyson o dros y 20 mlynedd diwetha yn plith ni, ac yn diolch i ti amdano rwan wrth iddo agor dair i ni. Da ni'n diolch i ti am ei ffyddlondeb o ac am yr hyn mae wedi'w gyflawni trwy dy ras di a thrwy dy nerth di. Arglwydd, bendithio fo rwan wrth iddo ddod at y gair ac i'r gair fod yn felu sy'n heneidio ni ac yn gysur i ni wrth i ni ystyried mawredd ymwneud di a ni dros yr holl ganrifoedd. Da ni yn diolch i ti arglwydd ac yn canmol denw di am gymdeithas dy bobl a cadw ni'n dyn a cadw ni'n glos ata ti dy hun gogoniant i ddenw. Yn Iesu Grist ein harglwydd gofynwn hyn. Amen. Wel, bore da, gyfeillion Bro Aled. Mae'n hyfryd cael ymuno fo chi gyd fel hyn. Dwi'n colli chwel chi, ond mae'n hyfryd cael addoli yr arglwydd gyda'n gilydd gan obeithio a gweddio bendith Duw ar y gwasanaeth ac ar ein myfyrdod ni yn y gair. Fe drychwn ni ar Iesu Grist y bore yma drwy lygaid Simeon. Mae'n ddiddorol sut mae y Testament Newydd yn cyflwyno y geni gwirthiol drwy lygaid pobl gwahanol. Mae genna ni Zecharias, mae genna ni Mair, mae genna ni Elizabeth, mae genna ni'r bugeiliaid. Ac yna mae genna ni Simeon, y gŵr yma. A fe drychwn ni ar y cad y Nadolig wrth baratoi'n hunain ar gyfer y Nadolig drwy lygaid Simeon a croeso a gafodd yr Iesu gan Simeon. Yn yr ail benod o lyg mae'r hanes yn dechrau efo'r 5 adnod ar 20. Yn awr yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon. Dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddannwch Israel, ac yr oedd yr ysbryd glân arno. Dau beth da ni'n dysgu am Simeon. Y peth cyntaf oedd ei ddiwioldeb o. Doedd o ddim yn byw mewn cyfnod diwiol a ffyddlon. Oedd o ddim yn byw mewn cyfnod hawdd, ydy'r gwir, oedd o'n gyfnod anodd ac oedd o'n gyfnod tywyll. Ac eto oedd na ryw ddycnwch ac ymroddiad yn nghalon y gŵr yma i'r arglwydd. Dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn. Oedd wedi arfer bod yn y gair, oedd wedi arfer bod yng nghwmni yr arglwydd, oedd wedi arfer bod yn gweddio ac ymyrfyrio. Ac roedd o wedi arfer bod yn brofiadol iawn o'r ysbryd glân. Mae yna sawl cyfeiriad yn annisgwyl at yr ysbryd glân yng nghyfeiriad
wrth gyfeirio at Simeon, yr oedd yr ysbryd glân arno. Ac os ni angen rhywbeth y dolyg yma i ni helpu ni weld yr Iesu o'r newydd, i gael ffresni a newyddeb a gwefr. Da ni angen yr ysbryd glân. Wrth gwrs, yr ysbryd glân daeth ar y forwyn fair. Trwy'r ysbryd glân, daeth yr arglwydd Iesu Grist i'r byd. Mae'r personoldeb a gwaith yr ysbryd glân yn y genig gwirthio a'i gyfraniad o yn unigryw. A sa ddim rhyfedd bod o hefyd yn sicrhau bod yna rai yn deall dyfodiad yr arglwydd Iesu. A da ni angen yr ysbryd glân, a gweddio am yr ysbryd glân yn helpu ni'n goleuo ni. Fel bod ni hefyd yn gweld be welodd Simeon am yr arglwydd Iesu. Felly oedd o'n ddyn diwiol, oedd o'n ddyn ysbrydol. Ond oedd o hefyd yn disgwyl am yr addewid, am y diddanwch, achos bod wedi cael addewid penodol, personol, wedi cael datguddiad meddylig gan yr ysbryd glân, bydda fo ddim yn marw cyn gweld Meseia yr arglwydd. Tybed be fydda'n ar y meddwl ni sa'n ni'n hen? Be sa'n ni'n edrych ymlaen iddo fo? Wel, falle, yn aml iawn mae pobl yn edrych yn ôl ac yn hiraethus mewn henaint, ond nid felly Simeon. Nid rhamanteiddiwr y gorffennol oedd Simeon, ond o genna fo obaith, o genna fo ddisgwyliadau. Oedd o wir eisiau gweld be oedd diddanwch Israel. Be di'n diddanwch ni? Be sydd yn diddannu ni? Mae bobl yn sôn am diddanwch yn hermau hiwmor. Be sydd yn rhoi diddanwch i ni? Be di diddanwch Israel? Wel, y dyfodiad, y Meseia, yr arglwydd Iesu. Meseia, yr arglwydd. Dyma oedd yn cadw fo'i fynd. Dyma oedd yn ei gynnal o. Gobaith. A da ni'n byw mewn cymdeithas ddiobaith a tywyll a trist. Chydig iawn o bobl sy'n byw yn obeithiol ac yn ddisgwylgar. Da ni'n cael yn siomi yno mewn hunain, cael yn siomi mewn pobl ac yn arweinwyr. Ac wrth gwrs mae'r cyfnod yma'n gyfnod anodd iawn yn y misoedd diwethaf yma. Lle da ni'n teimlo bod ni'n cael yn cyfyngu a lle mae ofn marw o'n cwmpas ni. Ond oedd y gŵr yma yn frau ac yn fregus, ac yna fo ddisgwyliadau arbennig iawn. Oedd o'n bendant yn credu, Simeon, beth ti'n disgwyl am? Dwi'n disgwyl cyn i fi farw, fyddai'n gweld y Meseia, yr arglwydd Iesu Grist. Oedd o'n gweld beth yn bwysig. Mae Simeon yn dangos esiampl i ni. A be di rhagoriaeth sefyllfa y Cristion? Yn yw mae'n gobaith ni, yn ei addewidio nhw. I ni, mae'n gobaith ni. Dyma oedd yn cadw Simeon i fynd. Oedd o ddim yn cael ei dwyllo, oedd o ddim yn cael ei siomi mewn dim byd arall. Oedd o'n gwybod bod rhaid i Dduw ei hun ymddangos, bod diddanwch Israel yn cael ei gyflawni yn ei gyfnod o. Felly 8 diwrnod wedi Crist gael ei eni. Daeth i'r deml, dan arweiniad yr ysbryd, pan daeth y rhieni a'r plentyn Iesu i mewn i wneud y wyllus ynglyn ag ef, yn unol ag arfer y gyfraith. Oedd yr ysbryd glân wedi bod yn agos iddo fo yn y gair, wedi rhoi yr addewid yma. A rwan mae'n rhywbeth yn hyfryd yn yr arweiniad personol yma. Yr symboliad i fynd i'r deml. Dan arweiniad yr ysbryd glân. A mae'n gweld Joseph a Mair. A mae'n gweld y plentyn bach, y dyn bach, hefyd yn cael ei ddwyn i mewn yn ôl trefn yr Iddewon. Roedd Simeon wedi gweld yr Iesu gyda llygyd ffydd. Ond rwan oedd yn mynd i weld o gyda llygyd naturiol. Da chi a fi'n byw ar ffydd. Da ni'n methu gweld Iesu yn llygyd naturiol. Da ni'n gweld i weld o a credu yno fo yn grediniol gyda llygyd ffydd. Ond beth sy'n braf am Simeon o bod y ddau yn dod yn un.
oedd y llygyd oedd wedi credu i ffydd o yn yr agwedd Iesu rwan yn cael ei gyflawni a llygyd naturiol. Mae bob baban bach yn wyrth ac yn wefr. Gymaint mwy oedd y plentyn yma oedd o Simeon wedi cael y fraint o'i gyfarfod. Cymerodd Simeon ef i'w freichiau. Cymerodd Simeon ef. Pwy di ef yn fan hyn? Wel, yr arglwydd Iesu Grist, y mab trygwyddo. Yr un a ddaeth yn ein plith ni yn ddyn. Yn dod yn rhan o amser, y creuwr yn rhan o'i greadigaeth. Yr anfeidrol yn dod yn feidrol, yr alffa a'r omega. Yr Iesu yma, yr Emmanuel yma, ef. Cymerodd Simon ef i'w freichiau. Y goleini yn dod i fyd o dywyllwch. Gogoniant yn dod i le o gywilydd. Wel, mae Simeon yn cael y wefr yma o'i ddalo. A mae'n gwneud beth sydd yn bwysig i ni wneud, y dolyg yma. Ie, dotio ar y Iesu, ac edrych am myfyrio a deall gwaith yr Iesu, ond rhoi clod i'r tad, am rannu i fab. Oedd o'n golygu llawer i'w dad i rannu i'w fab. Oedd o'n golygu gymaint bod y tad oedd yn dotio ar ei fab, hwn yw fy anwyl fab, yn yr hwn yn bodlonwyd. Bod Duw y tad yn dweud, dos, gyd i fynd i'r ddaear yma, gyd i fynd i fyd o bechod. Duw y tad nath drefnu y iachawdwriaeth. Duw y tad o tu cefn i ddyfeisio ffordd i sortio beth allan. A bendithiodd Duw gan ddweud. Yn awr, rwyt yn gollwng dy was yn rhydd o argwydd, mewn tangnefedd, yn unol as air. Oedd rhagluniaeth wedi cadw Simeon a'i gynnal o. Bi arall o'na i fyw iddo fo. Oedd wedi byw i'r hyn oedd o fod i fyw, i'r arglwydd Iesu Grist. Dwi'n siŵr bod Simeon wedi byw dangnifeddus, dyna pam bod o'n ŵr diwiol ac yn ŵr cywir. Ond rwan o'na ryw elfen o gyflawniad mewn tangnefedd o argwydd yn unol a thair. Dwi wedi byw i hyn. Dwi wedi byw i weld dy fab yn dod i'r byd. Pam? Wel, mae yna Simeon, y mae fy llygyd wedi gweld dy iachawdwriaeth. A dwi eisiau pwysleisio y gair dy yna. Mae o'n diolch i Dduw, mae'n camol Dduw, mae o'n dyrchafu enw y tad. Ond be mae o'n ddweud yma ydy ateb Duw i angen dyn yw dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Sut da ni'n gallu bod yn iachawdwriaeth? Sut allwn ni fod yn iawn yn gymeradwy? Be di'r ffordd gywir? Wel, rhodd Duw a cyfraniad Duw. Ar draws y canrifoedd, da ni'n gweld pobl, dynion yn ceisio ateb problem dynion, heb ddisgwyl dim gan Dduw, heb edrych i gyfeiriad Duw. Mae pawb yn gwybod bod yna duedd, bod yna bechod, bod yna ddiffygion yno ni, a mae yna bob math o syniadau gwahanol sut mae sortio cymdeithas allan, a pobl allan o athronwyr a meddylwyr a gwleidyddion, crefyddau gwahanol, yn cynnig atebion gwahanol. Ond mae Simeon yn deud, dyma dy ateb di, dyma dy gyfraniad di, dy iachawdwriaeth. Mae yna rhywbeth yn unigryw special am dy rodd di yn yr efengil. Mae Duw yn cynnig i ateb i ni dy iachawdwriaeth. Mae Duw yn gweld ni yn llygredig, mae Duw yn gweld ni wedi pechu, wedi methu. Mae Duw yn gweld ni'n anigonol ac yn methu. Nid i fyny efo yn diffygion ein hunain. A mae'n sefyllfa drastig, mae'n sefyllfa eithafol, mae'n sefyllfa beryglus, ond i bai bod Duw yn ymyrryd. A bod Duw yn gweld yn dda
i anfon i fab i'r byd. Ac mor anhygol mae o'n swnio. Plentyn bach yn wylo Simeon. Mae'n llygyd i wedi gweld dy iachadwriaeth. Achos o Simeon yn gwybod maes o law y bydde yr agwedd Iesu Grist yn cael ei groeswylio, cael ei osod ar galfaria. Ac mor anhygol, ac mor afresymol, yng ngolwg gymaint o bobl, mae Simeon yn grediniol. Dyma ydi ateb Duw ar gyfer dynoliaeth. Dyma be mae Duw yn mynd i wneud. Dyma ydi'r gobaith. Dyma ydi'r newyddion da. Chi'n gweld, nid rhywbeth dynol ydy Cristnogaeth, nid dyfeisgarwch dynion fel Abraham neu Dafydd neu Matthew a Mark. Nid Paul sydd wedi dyfeisio yr Efengil. Mae o ddwyfol ordinhad. Mae'r Efengil yn dod o'r nefoedd. Mae yna awdurdod, mae yna seil bendith. Cyfraniad Duw ydy'r Efengil. I gyfraniad o. Fod Duw ei hun yn camu mewn trwy blentyn bach i'r byd yn cynnig gobaith a iachadwriaeth a newyddion da. Dwi wedi gweld y iachadwriaeth. Mae'n bwysig bod ni'n gweld Iesu Grist fel y ffordd i fod yn iach efo Duw. Mae'n bwysig bod ni yn gweld yn hangen a gweld yn tywyllwch yn calon ond i bai bod ni'n credu'n Iesu Grist ac yn pwyso ar Iesu Grist. Mae fy llygyd wedi gweld dy iachadwriaeth. Ydych chi wedi gweld Duw yn hyn? Duw yn siarad efo chi. Duw yn argyhoeddi chi. Duw yn cyflwyno i fab i chi. Yma ffordd felly. Wel, medde Simeon, ti wedi darparu y plentyn yma yng ngwydd yr holl bobledd. Nid mewn congol neithbwyd dim yn ôl yr Efengil. Mi oedd o'n cyhoeddus. Mi ddath yr angylion cyhoeddi. Mi ddath y doethion. A mi gafodd yr arglwydd Iesu Grist i eni. Am gyfnod o achos yr erlyd, mi oedd rhaid i Iesu Grist ffoi tan oedd o'n hogyn ifanc, ond mi ddath o'n gyhoeddus. Ac am 2 blynedd, mi oedd o yn gyhoeddus. Ac mi ath o'r groes yn gyhoeddus. Mi atgyfododd o. Mi ath o at i bobl a dangos ei hun, ac ymddangos ger bron yr egwys, ac yna codi a dyrchafu. Mae Duw wedi darparu ateb yng ngwydd yr holl bobl. Mae yna rhywbeth yn dryloiw, rhywbeth yn onest am gyfraniad Duw i'r byd. Be ydy'r cyfraniad? I fyd o dywyllwch, i fyd o anobaith, i fyd o dristwch, goleini i fod yn datguddiad i'r cenedlaeth ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Be di'r goleini yma? Wel, gwybodaeth am Dduw, a gwybodaeth am ei safon ac am ei berson. Goleini i fod yn datguddiad i'r cenhedlaeth. Da chi a fi, yn mhlith y cenhedlaeth, da ni ddim yn ei ddewon. Da ni'n mhlith pawb arall sydd ddim yn ei ddewon. A da ni angen gwybod am Dduw, a nabod Dduw, a dysgu am ei safon, ac am ei werthoedd, ac am ei ofynion o. Ti'n gwybod sut math o Dduw ydi o, be di gymeriad o, be di bersonoliaeth o, be di i rinweddau fo, be di gymeriad o, i'r briodoleddau fo. Da ni cael goleini yn ddatguddiad o'r hyn sydd yn bwysig. Mewn cymdeithas dywyll a trist, mi oedd Simeon yn gweld y cyfnod yma yn gyfnod o ddatgelu gwybodaeth. A dyna pam bod Duw wedi siarad efo ni trwy y gair, yr Hen Testament a'r Newydd, yr Efengylau, yr Epistolau. Dyna pam bod chi'n cael bendith yn gwrando a rhodri, yn agor y gair, yn esbonio'r gair. Achos mae yna oleini yn y gair. Fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd. Da ni'n byw mewn byd ofergoelus, da ni'n byw mewn byd anwybodus o Dduw. Mae Paul yn deud pobl sydd yn tybio hunain yn ddoeth, maen nhw'n mynd yn ffyliaid. Ond pan chi'n edrych ar Iesu Grist, yn gwrando ar ei ddymhegion o, yn gweld ei wirthio fo, yn clywed ei bregeth ar y mynydd, mae yna oleini i gael drwy
yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddaeth goleini i'r byd, dyma'r medderangylion wrth y bugeiliau, daeth goleini i'r byd. Dychmygwch, tywyllwch o yna cyn dyfodiad Cristnogaeth. Ac o achos ymddangosiad Cristnogaeth, fe newidiwyd hanes y byd. Dasguddiad oedd hyn, ond hefyd yn ogoniant i'r bobl Israel. Braint mawr Israel oedd hyn. Pennaf gyfrwng Israel oedd yr arglwydd Iesu Grist. Oedd wedi dod trwy'r hil yna. Nhw oedd y cyfrwng a ddaeth o'r Iesu. Dyna oedd y llinach a'i braint a'i gogwniant nhw. Dyn nhw ddim yn sylweddoli fel cenedl. Falle nhw'n mynd i wrthod o, ond yn ogoniant i'th bobl Israel. Dyma oedd gobaith y proffwydi, edrych ymlaen i'r Iesu i ddod. Felly mae'r cyfan a ddysgur yn yr Hen Testament, yr holl rhagweld yn cael ei gyflawni. Mae'r gogoniant yr Hen Testament yn cael ei gyflawni yn Iesu Grist. Mae'r cyfan yn gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cyfan yn ddigonol yn yr arglwydd Iesu Grist. Nid rhywbeth damweiniol, nid jyst digwydd nath hyn, ond dy ffordd ti wedi darparu yngwydd yr holl bobl. Ti wedi paratoi yr Hen Testament a'r holl addewidion. Mae hyn yn rhan o drefn trygwyddol ti ar gyfer dy bobl. Y goleini yma, gwybodaeth yma, a'r gogoniant sy'n dod i'th bobl Israel drwy yr arglwydd Iesu Grist. Nawr roedd Joseph a Mair yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Ond wedi cael ei paratoi, wrth gwrs, efo'r bugeiliaid a'r doethion oedd yr angel wedi paratoi Mair ar gyfer yr achlysur. Ond rwan maen nhw yn y deml gyda'r Iesu. Ac oedd Joseph a Mair, oedden nhw'n rhyfeddu at y peth oedd yn cael ei dweud amdano. Mae rhyfeddu'n bwysig iawn. Da ni'n gyfarwydd â hanes y Dolig, da ni'n gwybod y stori, ond faint da ni'n rhyfeddu at y dyfodiad Duw i'r byd. Faint da ni'n rhyfeddu at rhodd Duw o'i fab, a'r plentyn yma yn rhodio ar y ddaear yma. O'na bydda ni byth yn colli'r wefr o ryfeddu at berson yr arglwydd Iesu Grist. Wel, mae genna fi neges i chi, medde Simeon. Bendithiodd Simeon hwy, a dwedodd wrth fair i fam. Wele, gosodwyd hwn, gwymp a chyfodiad llawer yn Israel. A'i fod yn arwydd a wrthwynebwyr. Bydd llwybr hwn ddim yn rhwydd, bydd o ddim yn hawdd i bawb. Fydd yna rai bobl yn mynd yn groes i'r Iesu, yn gwrthod yr Iesu, ac yn croeswylio'r Iesu. Yn ei frydychu fo, yn troi cefn arno fo. Bydd Iesu yn faint amgwydd iddyn nhw. Gosodwyd hwn cwymp. Bydd yna rai bobl yn syrthio, bydd yna rai bobl yn baglu, bydd yr Iesu yn dramgwydd iddyn nhw. Bydd yna bobl eraill yn cael eu codi ar eu traed. Cyfodiad llawer yn Israel. I lawer o bobl, fydd yr Iesu yn fwy o dramgwydd nag o fendith iddyn nhw. Bydd nhw ddim yn derbyn i ddysgeidiaeth o y goleini mae o'n ei rannu. Dyn nhw ddim yn mynd i gymeradwyo be mae o yn ei ddeud ac yn ei gytuno efo fo. Dydy ateb Duw ddim yn ateb derbyniol, caru o ddynion, y tywyllwch yn fwy na'r goleini, dyfod goleini'r byd, a caru o bobl y tywyllwch yn fwy na'r goleini. Mor aml oedd yr Iesu, wrth gwrs, o ddyddiau Herod yn cael ei erlyd, ac yn ystod ei wydogaeth, ond nhw'n taflu cerrig ato fo, ac yn ei sarhau o, ac yn ei alw fo yn gwneud y gwaith yr un drwg.
Oedd o ddim yn gymeradwy. Oedd o ddim yn dderbyniol. Pan da chi a fi'n gallu weithiau arfer efo'r twllwch, a mae rhywun yn rhoi dy golau ymlaen, a da ni'n gofod agor yn llygyd, ac mae o'n llosgi. Oedd o'r Iesu fel na, oedd ar y ddeiar yn goleuo pob dim, ac oedd bobl di arfer efo'r twllwch, ac o'n nhw'n gweld y goleini yma, ac o'n nhw ddim yn licio fo. O'n nhw ddim yn gymeradwy iddyn nhw yn ei golwg nhw, achos chi'n gweld, nid i seboni pobl nath Iesu Grist, nid i'n camol ni, a rhoi pat ar ein cefn ni. Mae wedi dod o achos bod ni'n methu byw yn dda yn hunain. Mae wedi dod am bod ni'n anigonol. Dydy dyfodiad Crist ddim yn compliment i ddynoliaeth. O'r rhaid iddo fod am bod dynoliaeth y methu bodloni Dyw, a methu plesio Dyw. Arwydd o wendid dynoliaeth, arwydd o angen dynoliaeth oedd dyfodiad yr agwys i Grist. Ond i bobl ddim yn licio clywed hynny, bod nhw mewn angen, bod nhw'n bechaduriaid, bod nhw yn rhai drwg. Allwch chi ddim pacio pechod mewn papur dolyg a'i anghofio fo. Mae'r Iesu'n dweud dyma'r problem chi. A fe na bobl yn cael tramgwydd yn hyn. Fe nhw ddim yn gyfforddus bod yr Iesu yn goleuo i pechodau nhw a'i diffygio nhw. Fe nhw'n cisio troi cefn arno fo. Fe nhw'n cisio beidio ei arddel o a credu yno fo. Ond diolch byth fe na eraill yn gweld bod yr Iesu'n codi nhw fyny. Yr Iesu yn adfer nhw. Yr Iesu'n rhoi gobaith iddyn nhw. Bydd na bobl mewn anobaith, bydd na bobl mewn tristwch, bydd na bobl mewn trienni, bydd na bobl mewn clodi, pechod a drygioni. Bydd na bobl yn ymwybodol bod nhw'n methu plesio Dyw i hunain a methu bod yn dderbyniol gerbron Dyw. Bydd nhw'n clywed y gair bod wedi dod i roi bywyd a bywyd yn helaethach iddyn nhw. Fe na bobl sy'n cael eu codi cyfodiad llawer yn Israel. Bydd yn arwydd a wrthwynebwyr, ond eto fe fydd na gredu yno fo. Beth eich barn chi am Iesu? Ydy'r Iesu yn dramgwydd i chi? Pan o'n i'n ifanc, oedd yn had yn arfer gweddio wrth y bwrdd, ymhlith ni fel plant 6 ond ac do'n i ddim yn gyfforddus, ond i ddim eisiau clywed llawer am yr Iesu, oedd o'n dramgwydd i fi. Ac oedd o'n achos cwymp. Ond trwy ras Dyw, fe weles i bod yr Iesu yn codi fi fyny ar yn rhaid, ac yn rhoi iachadwriaeth i mi, a bywyd newydd i mi. Cyfodiad llawer. A un sy'n codi ni ar yn traed ydy'r Iesu. A un sy'n gweld ni yn ein hangen, ac yn adfer ni trwy yr efengil. A da ni'n plith y llawer yna yn Israel cael yn codi ar yn traed. A da ni'n deud haleluia i'r oen bod casodd em hardwn y dolyg yma ac yn llawenhau yn yr efengil. Wel, mae'r trywennu'r denau di gan gleddyf. A dyma'r darlun o Mair wrth y groes yn gweld i'w mhab ei hun yn cael ei aberthu. A fe na bob math o feddyliau clonau yn cael ei dysguddio adeg yna. Be na filwyr, be na Herod, be na Pilat, be na Judas yn troi yn erbyn yr arglwys i Grist. Dyna sydd o dy flaen di fel mam, dy ddim yn mynd i fod yn lwybr hawdd. Ond mae Simeon ddim yn gadael i fyna. Mae'n gadael efo clod a mawl a dyrchafu yr enw yr arglwydd Iesu Grist. Fe fydd Iesu'n dod a fydd o'n cyflawni i waith a'i fwriad. Llygyd Simeon y bore yma. Bod i ni weld Iesu Grist trwy lygyd Simeon a bod i'r gair yma'n bendithio ni, a'n goleuo ni, a bod ni hefyd yn mynd i rhyfeddu ag Iesu Grist ag at i ddyfodiad. A diolch i Dduw am anfon i fab, ac i'r mab am ddod, ac yr ysbryd glân bod yn rhan o hynny, mor allweddol, a bod i'r ysbryd glân yn bendithio ni'r dolyg yma, wrth ni weld cael y wefr o ddeall mwy am yr Iesu. Gydwch i ni weddio.
Dan efo diolch I ti am yr hanes yma, am yr hanes hyfryd yma, a be welodd a be ddwedodd Simeon o dad. Boed hyn yn fendith I ni ac yn galondid I ni, a helpa ni weld gwefr a gwerth o ddiw yn yr efengil, a llawenhau yn newyddion da y dolyg yma, mwyn dogoniant. Amen. Dwi'n siŵr bod ni'n amddiolchu'r arglwydd am ei air ac am ei Hywel agor y gair mor ffyddlon I ni, ac am ddod ar arglwydd Iesu Grist. Un sylw ni fel hyn yn dros gyfnod y Nadolig, gobeithio fydd y gair yn felys I ni ac yn aros hefo ni dros y cyfnod yna. Diolch yn fawr iawn I ti, Hywel. Chyn ni gloi'r gwasanaeth trwy gydwrando neu gydganu a'r garol sydd yn gyfarwydd I mi ac un o'n hoff garolau ni, dwi'n siŵr. Welen gwawrio ddydd i'w gofio. Rhif yr emyn yn cyneuon ffyd I 448, 448, ac mae'r penillion yn siarad dros dyn nhw hynny, dydy. Dyw a'n cofiodd, dyw a'n carodd, dyw osododd Iesu'n iawn. Dyw syndod ar ei ganfod, trefn gollyngdod I ni'n llawn. Mae hon yn garol gyfarwydd, ond eto mae'r geiriau mor gyfoethog. Ga I ddymuno I chi Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda pan ddaw honno os dyw a'i mynd. A diolch I chi am bob cefnogaeth dros y flwyddyn, a dwi'n siŵr bod ni yn rhannu cymdeithas fel hyn dros y we, wedi bod yn andros o help I ni, a gobeithio cawn ni gyfarfod eto'n fuan iawn, wyneb yn wyneb ynde. Gobeithio yn wir, a ga I ddymuno pob tangnefydd a phob bendith Duw drostoch chi. Gras ein harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo I ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.